Tedim kampau sia tampi tak tuahsiatsah hi. Sia Vial Nang Zogam bup, Khamtung gam bup ah ordination a ngah masa penpen, Mesopotamia gamah mawtaw hawl masa penpen Sia Vial Nang le Vial Nang hi. Zi nei-in ta nih nei a, a zi le a tate gel si-in ah zi kik nei-in ah ta nei nawn lo hi. Reverend S.T. Hau Go, Zomi lakah mipil masa, M.A., M.A., M.R.E., America gam Madras ah Laisiangtho sang kahpa, ZBC a phuankhia pa hi. A tapa khat B.A. ong khin, khat tui kia in si a, khatvei zato kaina operation kibawl leh ai-ong caw thih kha ahih manin ah a ngawng nuaisiah vekin zawcipa kum 22 dam loin tua ciang si hi. Doctor Kam Khua Thang, 1960 kum panin ah Tedim Laisiangtho ding teisak, 1982 October 17 ni-in ah Laisiangtho honpawi kibawl, i Laisiangtho teipa hi. A tapa a lian penpen Nung Khan Kham, Bangkok ah gas kangin ah si a, a lawmnu San San Luen hi-in ah ta nei man lo, a lawmnu cia hi. Doctor Simon Pau Khan En, Zomite adingin ah theologian a kinei hi. A zi masa Mindat ah si hi. A zi nihna Zangkong ah si hi. A tapa lian penpen Mangbawi Covid in si-in ah zingsang nai 4 a sih nai 10 in kihal khin hi. A tupa Sia Khup Pi, Mingaladong pawlpi sia si hi. Bang hangin a Pasian nasemte zan kamsia mawk hiam? Reverend Thang Kam, Suangpi pastor pa, a tapa zalai ding Thang Khan Lian, Reverend Thang Khan Lian si hi. A tate khat khit khat in si-in ah amah zong si-in ah a zalai ding om lo hi. Reverend Cin Pau, Leilung pastor pa, a tapa Laisiangtho sang kah, ama zalai ding ong khin ta. Nakzang lei ah zan khat a ci san a si lian mawk hi. A tapa si a zak teh a pa, a pu Sia Cin Pau pa zong na si lian in ah hankuang nih tawh kul khat ah kivui khawm. Tuitum a Reverend Khup Khen Thang, Pasian nasem kum 40 a sem, a tapa lian penpen inn luah ding Tual Khan Pau, Phakan gamah sum zongin pai-in zi nei-in ta nei a, amah mangthang hi. Amna kithei lo-in ah si khin hi mai hi. Tonzang ah Reverend Thawng Khua Nang, a sanggampa Pa Lang Khup Za Lang, Sia Suan Khan Mangte, Sia Man Nian Go Cinte, a sanggamte le tate hi. A lawmnu dam loin a hai pian mawk hi, si hi. Amah zong si khin hi. Kansau ah Sia Cin Suan, zi masa si, zi nihna si, tua bang vive. Doctor Do Sian Thang ta nei lo hi. Masi Man Khan Niang, a lawmpa Zam Khan Thang ta nei lo. Atlanta Siama Man Khan Niang si khin ta hi. Teklui pastor Doctor Pum Suan Pau, Doctor, Tedim Laisiangtho sang kum 26 Pasian nasem, Laisiangtho sang siapi sia, amah si hi. Taklam pastor pa Sia Tual Khan Thang, a tapa Laisiangtho sang Tedim a kahsak, a kah laitak a si ciciat. Kaptelte Sia Kai Sawm Sing, Sia Son Go tapa Kai Sawm Sing, a tapa Tedim a Laisiangtho sang kahsak, a kah laitakin si ciciat. Tahan a Sia Thawm Khan Do, Mualpite hi. A tapa Mungpi tangval hai mawk hi. AG lam pan en leng zong Sia Hau Lian Kham tanu thum nei in ah, tapa nei lo a, tanu khat si khin hi. Amah si khin hi. Doctor Do Khamte si khin hi. Doctor Do Suan Mungte si khin hi. Doctor Kham Bawi a upa Hawngpa khawnga helicopter tawh zum a kah ngiatngiat pa hi, U Lian hi. Lai Siangtho sang kan sem gam a na sem hi. Covid sungin a unau in ah thum si uh hi. Ute naute, hih teng ka lungngaih ciang, bang hangin a Tedim kampau Zomi Pasian nasemte daupai thei lo hiam? Bang hangin mite en mahmah dingin a kuitung thei lo mawk hiam? Bang hangin a singlamteh hih zahin gik lawmlawmin pawlah i hi hiam? Tuate in kua nuamsa mahmah ei, Pasian nasem buang dingin cih ding pen bang hangin a hih zahin a haksa mawk ahi hiam cih keima tutmunah nakpi tak ka lung ngaingai, ka lung ngaingai hi. Tua manin ute naute, tuni-in ah Mate lian 21 na ah kamsang eite in kamsang thupha ngah ding a, mi siangtho a ngaite in mi siangthote tan ding thupha ngah ding hi a ci bangin, siate it ni, siate zahtak ni, siate pahtawi ni. Amau thupha ngah lo hangin ah a pahtawite in Pasian thupha ngah veve ding hi. Tua pen a siate lakah thupha ngah mahmah ding sia haksa mahmah hi. Sia Go Nang en un. Zi masa tawh ta nei lo, zi nihna tawh ta nei lo. Sia Dai Khen Mang ta nei lo hi. Tagah sang tampi a puan Sawm Lian Pau ta nei lo hi. Thupha khat a lawhcing ta le khat a lawhsap kei na om mawk ahi. Tua ahih manin bangbang hi ta leh siate tunga thupha a bawl limlim tenah thupha na ngah liahliah lel a, a siate in bel tua zahpin kingah lo khol lo hi cih pen kei bang ka mit khuadakdaksak in ah ka mit ka vakvaksak ciang tua bangin muh hi.